Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телебалагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. БойтӀа гъухӀдацебе ккарал рагӀалда, Хунзахъ тӀалъиялда, тӀогьол мугӀрузда, цӀумаз бусен лъураб борхалъиялда буго дир чӀухӀараб, гӀагараб ЧӀондокь. Лебалал васаца берцин гьабураб, берцинал ясаца чӀухӀизабураб, пагьмуял гӀадамаз бечед гьабураб бетӀер къулла дуй, дир инсул росу. Гьал кочӀол мухъал рагӀидал, хӀурматиял телевизор балагьулел, нужеда бичӀчӀун батила жакъасеб нижер сапар ГӀакару магӀарда ракьанда бугеб, магӀарул гӀадатги, гӀамал-яхӀги гӀодобе рехичӀел, гьобол-гьудулги, гьезул адаб гьабиги ирсалъе умумуздасан щвараб ЧӀондокь росулъан байбихьулеб букӀин. ЧӀондокь росдал тарих данде гьабураб яги гьеб хъвараб бакӀ лъалев чи нижеда дандчӀвачӀо. Амма росулъ рукӀарал харабазул, умумузул рагӀабазда рекъон, гьеб росу кӀиго-лъабго нухалъ биххун буго. Цояз гьеб анкьго нухалъ бихханиланги абула. Росдал чан сон бугебалиги лъалев чи нижеда гьенив ватичӀо. Бицен буго гьеб росдал 3000 сон бугилан. Гьеб щайилан абуни, щай гурелъул, ЧӀондокь батараб щагӀил мергикь лъелалда гъоркь буго албаниязул хъвай-хъвагӀи. Кавказалъул Албаниялъул хӀукумат букӀана нилъер эраялда щвелалде. Гьелъги нугӀлъи гьабула ЧӀондокь некӀсияб росу букӀиналъе. Кинабха букӀараб гьеб росдал магӀишат, яшав, гӀумру, гӀадамал? Нижер ЧӀондокь росу цебего букӀара росабазул цо росу батилаха, умумузул беценалдасан. Гьаб росу цӀакъго цебе букӀа росу бугил авла, лъабго нух бихханила гьаб росу, лъабцӀул цӀи гьавне тӀун. Ахирисеб нухалъ Чачаналде гочинавун, 42-ял соналъ, ну, 43-ял сон Чачаналде гочинавун, 14 сон Чачаналде тӀад руссун рачӀун, 57-ял соналъ цӀидасан гьаб росу тӀоцехъе гьаб росулъе кьучӀ лъурав чи вугил олха Сурхай, Кази-Кумухский Шамхал ханасул предкай рукӀун вуха гьел чагӀи, ва вацалзад гьоркьо, ханасул лъималазул вацалзад гьоркьо дагӀба рагӀиги ккун, гъозул цо цоцалъ данде ккеги лъугьинчӀого, чӀвай-хъвейги ккун, гъвасан батӀи-батӀи бакӀалде риххун рикьун ине ккун, гьениса вачӀун кӀунгоха Шамхал ханасул внук Хунздерил ханасухъе цӀунизе кьун букӀун гъозул гьитӀина лъимер. Гьев вас Сурхай вукӀун гьесда цӀар. Гьев кӀудиеги гӀун, гьесие Хунздерил ханзаца ракь бихьизабун, тӀоцехъе гьев чи вачӀун, гьесдасан байбихьанил гьаб росуилан бицен муха. Рохьалги руги, гъутӀбиги руги, чундул гӀемер ракӀ букӀун, гӀи-боцӀи хьихьун анив вугеха, гъобо гӀи-боцӀиялъе рохьоса мачӀун чундуца зарал гьавулев вукӀун, гьел рохьалги рухӀанила, гьелдасан бачӀар жогил, чундулъалсан бачӀар жогил, росдал цӀарги ЧӀондокьилан. Гьеб 43-ял сон Чачаналде гочинавунги, дова гьаб бакъги рекъечӀого, нижер росдал гӀадамалги гӀемерги чиги хунхъа Чачаналдаги, 14 сон гьениги бан, тӀаруссине цӀияб приказ бахъарах, тӀаруссун вачӀун, гьани цӀидасан росу гӀуцӀун буго, гӀемерисел къватӀи ун росу гьитӀинлъун хутӀун муха. ГьабсагӀаталда росу бугеб бакӀалдаги гӀемер ратула хабзалал. Гьелъ нугӀлъи гьабула цебе росу батӀияб бакӀалда букӀиналъе. Абула цебе ЧӀондокь росу нугӀалитӀа, бакъда, гьатӀанитӀа букӀанилан. ГьатӀан ккола гуржизул гӀодоб къойилан абулеб рагӀи. Гьениб гьабсагӀатги руго гуржизул килис букӀараб бакӀалъул чӀватӀнал. Балагьараб мехалда цебе ЧӀандадерил росдал цебетӀей букӀун буго гӀи-боцӀи, квани хьихьиялдалъун. Бицуна, базаркъоялъ Хунзахъе гъвалдадасан 100 чол рекӀарав унаанилан абун. Гьединго ЧӀондокьа вукӀун вуго кӀудияв Къебед абулев чи. Гьесул азбаралъул маххул каву рагьулеб къалеб мехалъ, Хунзахъе рагӀулилан абулеб биценги буго жакъаги гьениб. Нижеца гьаб росдал перепись ва Махачкъала архивалъ балайзги балагьун, 1880 годалъул перепись буго нижехъ гьаниб. Нижеца аб киналго росулъ чагӀадаги цӀехана, къватӀир ругезда цӀехана, гьани хал гьорахъ чӀужугӀадан ани гьечӀоха, бихьиналго руго, женщины считается. ГъвакӀалда рукӀарал гьагъал гӀадамазул, лъималазул цӀаралдасан гӀаги нижер росулъ кинабго лъи щив вугел лъалиуха. Нижер росу гьитӀинаб букӀананиги, кидаго базаралде инеги, цогиде инеги, гьани гьагъаса нухги букӀун буго, азул колхоз батӀаго букӀананиги, нижер росдал ракьал дагьа ругилан гьанчи гӀемераб жоялха, нижер росдаца гӀемера рес буги чагӀи рукӀуро, гӀи-боцӀи хьихьар, хурзал руги, ракь бекьиз гӀемер ракь руги, хасилал ЧӀондокь гурого, гьобол хӀалтӀулеб районалда букӀунеб гьаб тӀалъал сверухъ кисгив. Гьобол ккарун рукъ букӀунароанила гьайхъе рачӀар чагӀазул. Доб гьобол хӀалтӀизолеха. Нижер ани колхоз гьомуго 37 бесулъ. Гьехлъа нижер росулъ колхоз гӀуцӀуенчӀо, нижер росулъ чагӀи уну колхозалъ лъугьине БакьайчӀи, Хунзахъе, ани гӀемериси гъоб единоличникалин рукӀинчӀищ гъогъихъалъ гъодинан, гьанчи кулак гьонги витӀун нижер ани росулъ МухӀумайил он, Магомедов МухӀумайил он, СагӀадуллагьил МухӀумаханги эмен, гьевги витӀунго, гьеб заналъ гуро колхоз гьончӀо. Нижер букӀун буго росдал совет цадахъ, Гъонохъги, Байкьги, ЧӀондокьги. Гьагъаб первый мелда жо гил он бицуна нижеда гъол кӀудие муцаха, гьадаб ичӀел мелда гьаде рахъун гӀадинан, гьаб лъабго росу бахъунанил гъвалдатӀе, риччалаанил чувал, кьурдуланил, кечӀ ахӀулаанил. Гьанчи гъо председатель Гъонохъ вугони, секретарь гӀаги ЧӀондокьа вукӀин кколанил. Гьагъадина цо-цо хӀалтӀул чиги вукӀунанили, ниж Чачаналда инегӀан, ниж рукӀун руго Гъонохъ советал. Лъабабго росдал рукӀун буго нижер совет. Гьеб мехалда школа рагьун буго нижер ани, тӀоцесеха, доб жолха рагьун буго школа 32 соналъ. Ликбезилги. О, кӀиго класс рукӀун буго ЧӀондокь, кӀиго класс рукӀун Байкь. Гъоб кӀиго дарсал лъугьар гъол лъин лачӀунелъил бицунан, гьанчи гьагъаб нуха гъадинан букӀилъул, це гъодин букӀилъул, сухъмахъ нухал. Гъол школас рачӀин лъин цажал гьаралъи рортизавлин он бицунан. Ахирада це жогиха, цунца гьатункун цунцаз нух иччачӀого ило. Гьеб кӀиябго школа, кӀиябго гьединан, Байкьги ЧӀондокьги гьедин букӀун буго школаги. Гьехалда тӀоце школаги рагьун букӀун буго, гьадуба бищун тӀарадур рукъзал дайтигил дугӀел. Гьанчи ани машгид букӀинайищха доб заналъ букӀара, машгидалда клуб гьабун букӀанила, жалил он бицунан дир якьадалъ мунал чури кусуница, кьурдиз унанил дой машгидалдеха. Эйлаги рилълъунанил цадахъ жал кьурдун кечӀ ахӀун дова машгидалда рукӀунанил он. Гьан Чачаналас руссун нижер чагӀи рачӀар. Машгидалда чаги машгид гьора жаниш. Машгид букӀинайищха цеб къанго машгид, Советский Союз, доб машгид къарахалха, гӀакълу чагӀи жалилха, дуе унанила кечӀ ахӀиз кьурдизил он бицунан мунал чури кусуницӀ якьадал. О, гьан Чачаналас руссун нижер чагӀи рачӀарахалда, цохӀо машгид гурого, ани бахъун чӀар жанчи лъугьинакь батугьенчӀоха. Гъол оскӀори росалъ чӀагӀац тӀалагьунха, гьанчи гьадин бекьичӀого мегъил он оланха, нижер чагӀаца Чачаналас руссарахъа, НакӀкӀикьде рикьун, Байкьде рикьун, Хунзде рикьун, хинис жодо-жоде бикьунги кьун, бекьун батилаб гаран хъучӀу мегъха. Гьехалда гьадаб тӀигьан гьалалги ратан жал аниш щварахълъил он бицунахъа, нижер кӀудиял чагӀацха. Гьединаб бекьун батилан гьанчи гьадина чӀунтис тун бугеб аб мегъал. Гьанчи тӀоцес нух библиотека рагьун буго нижер ани ликбезилиги он, 39 соналъ. Гъва хӀалтӀил йикӀвенго Багил Султан Арбулиев Багистани бищун цебе библиотекалъ нехъар. Хадуй йикӀвенго Асал ГьатӀил олха нижец Магомедов ГьатӀимут вукӀин хадулъул цӀар. Гьехалда гьада йикӀвенго. Гьанчи доз малъулеб букӀун буго кӀудиял чагӀазда хъвазе жвеха. Дуе ликбезалде ахӀунха. Гьанчи хадур ниж дуа бакӀалъ рачӀарахалда, Чачаналас рачӀарахалда, БакьайчӀи библиотекаги къан рагьун буго нижер ЧӀондокь библиотека. Переселенцалиле он, нижер гӀемерис тӀахьадаго, селени Батлаичил хъвар тӀахьал. Гьедин рагьар рукӀана гьехалда, клубги нижер ани кидаго букӀана библиотекал цадахъ. Нижер гӀадамал гьехалда гьеб кинояги рачӀунан гъоб советский заманалъха, клубалда гьол хӀалтӀиги букӀунан. Гьанчи нижер росу гьитӀинаб букӀаниги, нижер жамагӀат кикӀалда букӀаниги, гъункар жамагӀат ву нижер. Щи жо росулъ рукӀа, къварилъи гӀатӀилъи рукӀа, кумек рукӀа, ниж бищун це жамагӀаталда обращаться. Гьез кумекги гьол нижее. Гьеб гьолъ кино районалда ругел чагӀазда лъала. Арсеница нижее гьолщин жо. Гъодинего вуго Шамхал, гъодинего вуго МухӀумахан, гъодинего вуго Асал ХӀасан. Нижер букӀуна гъозде надежда. Машгида гьезиги гьону гъоз росулъ, нухал гьезиги гьону кумек, киналъги гьону нижер росдал гӀадамазе гъоз кумек. Гьеб мехалда нижеца росулъ гьавулел хӀалтӀиги дица олищха цадахъ, кинавго чи цадахъ. ГьакӀалда нух щиб жо гьез рахъаниги, коллективный хӀалтӀ рахъун нижер. Мероприятие гьолигунаниги, нижер клубалда хӀетӀе чӀезе бакӀ гьечӀо, цӀун букӀун. Хунзахъ ругелги рачӀуна, дугьа анир рачӀун бажарунщин чи вачӀуна. Гьеб мехалда бокьула гъоб нижер гӀадамазе, къватӀир ругел лъималазеги бокьула. Риидала лъималги рачӀуна ани, цунцада нижер историяги, гӀаданги, гӀаданлъиги тӀочене нижер гӀадамаз тулароха. Гьеб мехал городалда ругелги лъала нижерада, гъолъиялъул гьол нижеца гьаб санайл росдал къоги. Гъол цунцада гьуинлъи, цунцада лъазе, кин щиб бугил бицинха. Гьаб сагӀаталда жаниб ЧӀондокь росулъ буго 53-гӀан цӀаралъи. ГӀадамазул къадар бахуна 1000-гӀан чиясде. Районалда гӀемер росаби гьечӀо, ЧӀандадерица гӀадин щибаб санайл росуцоялги ракӀарун, росдал къо тӀобитӀулел. Гьабулеб хӀалтӀулъги бараб ахӀулъиги чӀандал кидаго рукӀана цересел кьерда. Росу гьитӀинаб букӀаниги, гьел руго ракӀал бечедал, цоцалъ журарал, кумек кӀудиял, сахаватал гӀадамал. Росазул гьечӀи нужер хаслъи щиб бугеб, нужер батӀияб, нужеца гьабулеб, нужер рехун течӀеб гӀадат щиб бугеб? Дида кколаха, цогид росазулъ батизеги бегьилаха, амма дида лъаларо, гьагъаб нижер росулъ алхинчӀого, РахӀматица бицахъе, росдал жамагӀат къватӀир рукӀаниги, кир рукӀаниги, цоцазда рихьизе лъазе, цоцазда къварилъи-гӀатӀилъи цоцазда бицине, ккаралъуц бажарас кумек гьайзе, лъагӀал жиб-жиб санайл августалъул кӀиабилеб воскресенье, гьеб росдал къоги гьун, росу данделъула. Гьенже кӀиго къолъ тӀойтӀула гьеб данделъи, тӀоцебесеб къолъ нижер букӀуна росдал кӀудияб мавлид, клубалда кваназеги гьола, нахъе къолъ спортивный состязаниялги, нижерго росдаца хӀадурара, школалъул лъималаца хӀадурара, клубалда мероприятиялги гьола, къаси клубалда рукӀуна, концерт вукӀуна, театральная сценка лъола, гьедина жоги вукӀуна, къад къолъ спортивный состязаниял гьазе, дуе стадионалдеги рахъун, дуа призалги рукӀуна, гьел лъимал рохизе, бергьаризе. Энха росдал къватӀир ругелги, росулъ ругел киналго цолъун, гьеб берцина гӀадат, росу ракь цоцазда кӀочене течӀого, нижер росас гьеб гьоркьос къотӀизе чӀачӀого, цо росулъ къварилъи-гӀатӀилъи ккун квалквал ккечӀунани, нижер кидаго гьеб августалъул кӀиабилеб базаркъо росдал къолъун гьорун къо бугоха нижер гьеб. ЧӀондокь росдал жамагӀат гьоркьобе уна Хунзахъ росдал администрациялде. Гьеб росулъ буго культураяб рукъ, библиотека, байбихьул школа ва ясли-ах. Цогидал районалъул захӀматчагӀазулго гӀадин, чӀандадерилги аслияб магӀишат буго гӀи-боцӀи хьихьиялдасан, хур-хер хӀалтӀизабиялдасан. ХӀалтӀудаса хадуб хӀухьбахъи гьабизеги чӀандадерида лъицаниги малъизе кколеб гьечӀо. Аслияб къагӀидалъ гӀолохъаби ракӀарулел бакӀги гьениб культураялъул рукъ буго. Жакъа гьениб бугеб ахӀвал-хӀалги районалъул киналго культураялъул рузабазулго гӀадаб захӀматаб буго. ЧӀондокь гьаб клуб 57-й годалъул построениялъул клуб бугоха. Помещение гьаб ниж Чачаналдаса рачӀарал 57-абилеб соналъ росу цӀи гьабун гӀуцӀулго бара, колхозалъ бара мина буго гьаб, школалъулги, клубалъулги, библиотека жаниб бугеб рукъги. Гьелдаса нахъе клуб нижер росулъ букӀинчӀо, 2005-абилеб соналъ щвезегӀан гьаб клубалъул помещение, росулъ собрание жо, колхоз бугеб заман собрание жал жо гьазе, росдал жамагӀат данделъулеб бакӀ букӀана, школалъул лъималазул квачараб заман физкультуралъул дарсалги гьоланха гьаниб, только 2005 годалъ гӀан. Гьани штат букӀинчӀо, 2005 соналъ штатги рагьун, гьеб соналъ хӀалтӀизе гьачӀан дун гьаниб клубалде. Здание басри ремонталъе хӀажатаб букӀинащ 47 соналъ нахъе. Гьеб нижедаго кӀвара, гӀиси-къине ремонт жоги гьун, гьадинан сохранить гьавун буха. Нижер хӀалтӀи, щил они гьанчи телевизоралги, интернеталги кинаб жо рокъоб буги заман букӀаниги, гъол кӀудияб городалда гӀадин росулъ гӀадин букӀунар, гьитӀинаб росулъ клубги цӀакъ къваригӀуна, гьани данделъайги рукӀуна, гьоли мероприятиял камуларо. Щибаб праздник тӀобитӀула, байбакьи клуб гьечӀо, байбакьаги рачӀуна, школалъул лъималги рачӀуна, садикалъул лъималги рачӀуна, гьезги нижецаги цадахъ щибаб праздникалда мероприятиялги гьола, исанаги районалъ чагӀиги рачӀун, байбакьа чӀондокьаги рачӀун, киналго данделъараб хъухъарилъул бецин обряд гьон букӀана, хасалихъе гелас хадуб Новый годалъул вечерги тӀобитӀана. Щиб праздникалде мероприятиял гьола, ханчи кӀалас хъваматани, бишас чаматани, 23 февралалде нижер росу гьитӀин вукӀаниги, основном нижер росдал гӀолохъе ВатӀан цӀунулзул кьерда руго, гьезиеги цо гьитӀинаб данделъи гьайзе ракӀалда буго, вечер тӀобитӀизе ракӀалда 23 февралалдеги, Аллагьас хъваматани, бишас чаматани. Дие бокьун буго, кигӀан финансовый рахъалъ захӀматаб заман букӀаниги, гьеб киназдаго, нилъер улкалдоги, республикалдоги, Дагъистаналдоги, жо Хунзахский районалъги батӀияб букӀинарха. КигӀан захӀматаб заман букӀаниги, Далгатов Хизри советалда гъорлъе унха ниж, Хизрица кӀвараб бажарараб жо гьон, къазе риччачӀого, жиндид бажарараб хӀалалъ харжалги кьун, сохранитьги гьон хутӀанха ниж жакъалъагӀанги. Цо дагь захӀмалъи ккараб дагь заманалъ бессодержаниялде кӀун, гьанжеги цӀидасан хӀалтӀилиги руха. Гьеб харж-мухьалъулги нижее щвезе кколеб жо щвечӀого ниж Хизрица течӀоха, Аллагь разилъги баркала. Жеги бокьун буго нижер росдал сахаватчи, цӀакъ росу разияв, нижер росулъа чи Арсений ракӀ-ракӀалъул баркала кьезе дирго рахъалъанги, росдал жамагӀаталъул рахъалъанги, гьесул кумекалдалъун, абизе бегьула, нижер росулъ школалъе, клубалъе, росдаего лъималазе къваригӀанщин жо гьесул кумекалдалъун щвана, Арсенил кумекалдалъун парк гьона росуца, стадион гьона, садикалъе мина къачӀан, росулъ садик рагьана Арсенил кумекалдалъун, къваригӀанщинаб оборудованиеги гьес бачӀана, ремонтги Арсенил кумекалдалъун гьона. Гьанчи жегиги клубалъеги кӀвараб жо гьайзе къотӀиги гьабун буха эс, гордал хисун рахъан нижер, гьанчи хутӀараги къадалги жагъалго руго, къватӀисанги заборги биххун буго, гьелъиеги жиндида бажараб кӀвараб кумек гьайилан къотӀи гьабун буха эс, бокьун буго цоги нухалъ Арсение кӀудияб баркала кьезе. Жакъа инсанасул гӀумруялда жаниб тӀехьалъ кинаб бакӀ кколебали дица бицинчӀониги лъаларев чи ватиларо аси телевизоралъухъ балагьаразда гьоркьов. Цебе инсанас тӀахьаздасан гӀакълуги, лъайги, хӀалбихьиги, цогидаб къиматги босулеб букӀараб батанани, гьанже социалал гьиназдасан лъай босулез рикӀкӀунеб буго, библиотекабазул хӀалтӀи чӀамучӀаб, чӀобогояб, пайда гьечӀеб хӀалтӀи бугилан. Амма ЧӀондокь росулъа библиотекалъул заведующая Гьиматова РахӀматица рикӀкӀунеб буго, тӀехь цӀалуларев чиясул цӀубараб гӀакълуги лъайги букӀунарилан абун. Нижер библиотекалда рукӀине ккола 220 цӀалдохъ. Нижер кӀиябго росдада, Байбакьги ЧӀондокьги, кӀиябго росдада гьоркьоги библиотека буго. 220 цӀалдохъанищ тӀехьищ? Читатель. Читатель вукӀин ккола гъодигӀанси. Гьеб мехалда дие цӀакъ кумек гьола, кӀиябго школалда ругел коллективалъги гьола. Гьеб мехалда Байбакьеги ун дун анкьи жан кӀиго нухалъ тӀахьал доб жо гьун, школалда гъозул ва школалда рукӀун хас пунктир, гьеб мехалъ ЧӀондокьги. Айзе бегьула читательзе цее гӀадинан гьанчи гӀемер гьечӀилан. ЦӀакъ къойихьула гъол рачӀинайзе ани, батӀи-батӀие тӀахьал ралагьул дица бажарара, дихъго росула, дица кӀудиял чагӀазда данде ккола гьаб дин исламалъул тӀахьал, гӀемерс дицаго росун, тӀай жолъи машгидалцин ун дун рузман къоялъ, гьале гьабдигӀан интересный тӀехь босун бугин, ун дица кьола изухъеги. Гьехъал лъималазеги тӀахьал, исан гьанчи тӀоцис гъоб жолд рачӀан нижер, Лъималазе тӀахьал цохӀо хучӀу чанали нух рачӀун цӀалулехъо, цӀи тӀахьал вукӀунев вукӀаран, читатель вукӀунарин он айз рес гьечӀонха. Редкий кколашха нужеда бачӀун цӀи тӀахьал нижер аниги цогидазе батӀалъи гьечӀоха. Подписка гьецин гӀарацали кӀиябго сон дица дирго гӀарцухъун подпискаги. Значит, гъоб гьайчӀого нечолха, кӀудиказе те ишил ол кӀудичагӀаца. Гъоб гӀарбарахъ гьадинаха кӀудиказе тӀаге, ишил цо кӀудиказе талда вижу гӀаг бицило. Гьенхалта журнал гьечӀ ишилон, гьединан гьебги доб жо гьолха. Руго читателизаги изагьан цӀализе бокьуле лъималги руго, кӀудияд гьоркьоги руго цӀехь цӀализе бокьул чагӀи. Гьанчи дица исана январалъ лъазабун буго, маялъагӀан конкурс «Лучший читатель» илеун. Гьанчи гъол тӀахьал цӀикӀкӀун цӀалар чагӀазе призалги рукӀинха нижер, гьенхалда нижеца гъоб риидал гьун букӀан гъоркьисал. Шагьаралъ рачӀар изагьан лъималги рукӀун, цогидги рукӀун, цӀакъ интересалда ун букӀана. Гъоб цӀализе кьей гури гъоб тӀехь дица гьанчи жакъа дуца цо тӀехь ун бугин дица авла, мужар, давай дуца элда щиб бугел бицеха, жегисал хаду гьатӀимтица босилал дило. Гъоб цӀалилги лъаскилашха щи цӀалулило. Гьенхалда интересный хӀал уна дица исторический тӀахьал рукӀуна, гьенир рос гьар ругезги руго, гъозул обсуждениял цогида. Гьанчи исана соналъул цӀи сон байбихьарал нахъе дица гьуна гъол жолсул сказказул лъималда гьоркьоха. Гьенхалда байчӀ школалда тӀобитӀана тӀоцес иргалда утренникалги эл киналго рукӀанаха, бугойгудалъ хадуги гьавун нижецани конкурс. БайчӀ гьенхалда «Малахитовая шкатулка» илан бажуасул тӀохьодасан лъималазе цӀакъ интересный хӀал гьеб гьавуна. Хаду «Подвиг Ленинграда» илан Ленинградлъул блокада бахъаралъ нахъе библиотечный урок илан гьунаниги, «Дорога жизни» илан кӀудиял чагӀигицинги рукӀинеги рукӀана, интересный хӀал гьеб мероприятиеги гьавуна. Гьанчи хӀадурулел руго 23 февралалде, кьун лъималхъе кучӀдулги ахӀул нижеца военниялги ани доб жо гьайзе, гьанчи кьун буго лъималазе задание, жодор-жодор эмен имгӀал батӀалъи гьечӀо, военный хӀалтӀул жо гьелуги сураталги рахъун гъозул биографиягун гъоб бицине доб жо гьез. ГьелтӀас хадур ракӀалдаго 21 гьелтӀаса цего хо. День родного языка гьайзе. Гьелъиеги байчӀ школалде лъималахъе кучӀдул кьун руго дица гъоб гьайзе рикӀкӀинеха. Гьенхалда гьединан планал ругоха. ГьабсагӀатал хӀадурули гьавули, гьенхалда тӀехьалъул. Исана буго Лермонтовсул юбилей, Пушкинил юбилей. Гьанчи гъо Пушкинил юбилеялде бокьун мудиха, руго нижер ани кӀудиял чагӀиха школалда ругехъ, магӀарул Пушкин кучӀдул лъайил рукӀар. Гъолгицин гъорлъи включить гьун, балагьин гьатӀибадицин лъалевгин Руслан ва Людмила лъала руго, цогид гьагъдинан, гьаздагицин лъалевгин нужеца лъазайс кколин. Гьедин планал ругоха. РахӀматица бицаралдасан нужедаги, хӀурматал телевизор балагьулел, бичӀчӀун батила жакъа цӀиял магӀарулаз библиотекабиги тӀахьалги къваригӀун гьечӀилан ахӀи баниги, цо-цо росабалъ тӀахьал цӀалулел рукӀин. Гьелъулгун гьудуллъи ккурал гӀемерал рукӀин. РахӀматил хӀалтӀи къокълъуларо библиотекалда берцинго сокӀарал тӀахьазул фонд бечед гьабиялдалъун. Гьелъул аслияб мурад буго цӀалдохъаби ва гӀурилал къватӀал сверизе инчӀого, тӀехьалде руссин. Къаси-къалъи гьечӀого, телефоназде руссинчӀого, нилъерго гӀадаталги, гӀаданлъи нухги, гьезул рукӀа-рахъинги гьезда бичӀчӀизаби, лъазаби. ЦохӀо гьаниб библиотекалда хӀалтӀи гьай гуриги, жамагӀаталда гьарулел хӀалтӀа докьоги гӀахьаллъи гьавулатил дуца. Аслия хӀалтӀи щиб рукӀун нужер росулъ? Аслия хӀалтӀи нижер гьанчи сезон гьаб, ихтал байбихьарахъ День земли илан рахъунищ, кинабго къватӀал ракӀаризе гьавул кумек, цадахъ машинагун эбакӀал нижер жамагӀаталъ цадахъ, гьабзал ракӀаризе гьавула, иццул бутӀрул рацӀцӀин ун, День воды илан, гьедина хӀалтӀи нижеца кидаго росулъ, жамагӀаталда гьоркьо кинабго, дица олищ росулъ ветврач вачӀин гъоб рукъ вихьизецин ритӀулха культуралъул хӀалтӀухъе. Эб гӀей он, гьавула нижеца гьеб кӀиябго росдал жамагӀаталда гьоркьоги бажараб. ДацигӀан хъухъариги гьун ан ккола. БукӀана, хъухъариги гьун букӀана, эбги лъикӀанил онха кинацаго. Гьенхалда берцинго кӀанил он. Гьанчи гьеб 8 марталде ракӀалда бищайчӀун батанани, нижецаго бахъун гӀе телевидениялда жоги кьун жея ясалил магӀарулазул, магӀаруле, дун магӀаруле йигилан, цо сонилъ гьун букӀана нижеца гъоб телевидениялъул чагӀиги ахӀи рукӀана. Исанаги ракӀалда вохха, ретӀун старинный ретӀелгун, Цогидгун клубалда хинлъизе, доб клубги гьола нижеца, клубалда гьола гьедин кӀудиян совел мероприятие, клубалда гьолха. Клубги библиотекалги цадахъ гьола гьолги нужеги данбан, школалъул учительзаца гьола кумек, садиказ гьола дие кумек, кӀиябго садикалъулги хӀалтӀухъаца кумек гьола. Гьединан гъоркьисалги конкурс гьабун букӀана ил садикалъул хӀалтӀухъаби гьоркьо. Гьехалда букӀунха дада хӀалтӀи, гьитӀин росулъ. ХӀалтӀи гьабизе сунца квалквал гьавулевги? ГьабсагӀат щивги дуй чара гьечӀо хӀажат жо. Бищун це гьаб компьютер кьун нижее хӀалтӀулеб библиотекалсан. Сентябрь компьютер лъезилан гӀарацги ччана, гъалъ нахъ бичча, гьел тӀаса нахъе жегиги кӀвечӀо дир компьютер хӀалтӀизезе. Директорги уна чанал нухъ эв ГӀабдурахӀманихъе, дунги уна, гьанчи эв ГӀалибик вакӀин кӀиго-лъабго сагӀат лъакӀал гӀодовги вукӀун, эбги хӀалтӀизезе кӀвечӀо анаха. Переходник ккун бугин, 1000 гъурущ кьун гьеб босана дица илъи. Дугиги хӀалтӀизе гьаризе батӀи чи ахӀун, 3000 гъурущ кьун цо вас ахӀун кӀана, осухъеги бажаянчӀо. 1000 гъурущги осун нахъе ан гъубуцас васги. БажунечӀилан. Бищун къваригӀун буго лъималазе. Дарсалдасаги къваригӀунев компьютер, тӀахьадай къваригӀунев компьютер. Гьанчи компьютер рокъо-рокъо гьечӀех, родительзазулгицин букӀун дидехун претензия. Нужерилаха заплатить гӀарацги кьун буго, росдал компьютер лъималазе проектал гьезги хӀалтӀи гьезе, хӀалтӀизе гьезищ бегьуларила. Гъозда гъоб гьанчи бичӀчӀан гъоб тӀоцизан кколеванха, ани компьютерги лъун дова къватӀи интернетги гьажунги аб хӀалтӀилевги дица риччалечӀил аб хвелилаун. Гьеле гьеб къваригӀун бищун це. Лъималазе тӀахьал къваригӀун руго, тӀахьал цӀалуларил гьаб заманалъ, тӀехь цӀалул чи щуйил рукӀунил онани, гьеб жо гьересиюха. ЛъикӀ тӀехь бугони кӀудияцаги цӀалул, гьитӀинацаги цӀалул. Дица гьадакӀалда босун букӀана «Истоки Дагестана» илан бугеб лъикӀ тӀехь. Гьеб тӀехь нижер росулъ цӀализе цӀалан чанал нухъ обсуждатьги гьун. Додин интересный, магӀарул тӀахьал гьечӀеб кинадулъал, бищун къваригӀун буго детская литература. Гьанчи лъимал жакъа библиотекалдаги рачӀичӀони, клубалги речӀони, нижер гьитӀина росулъгицин, кӀудиялги гьитӀиналги цо бакӀалда руссинчӀони, цусул гьорерилъун, цусул бокьорилъун хъалиян цӀан къватӀахъ лъугьун рукӀун. Библиотекал лъималги гӀадамалги рачӀунарел жо гьеб жо гьересиюг. РачӀун, лъималги рачӀун. ТӀахьал ругищ? ТӀахьал гьелеб детский тӀахьал цӀакъ дагьа ругоха. ЦӀакъ дагьа руго. Аб ахирзаман цӀи тӀахьал анчӀищ? РачӀун. Ахирзаман рачӀар тӀахьалги руго гьабсагӀатил рачӀара. Ну, гъол гьаб гьарел цӀалул рахъанха, цоги кидал росулил олха. Руго тӀахьал, ну, цегуси басриго руго литература, цӀакъ захӀмат гуро нижер букӀинчӀоха. Цеце бакизе кьолаан гьехалда, газет-журнал хъвазе кьолаан, гьаб кӀияб сонлъ эбги биччачӀо нижее гӀарац гьечӀилан. Нижецаго бачӀарахъал выживать гьолел гӀадинан иона букӀинешха. Росулъ буги, ал гьитӀин росулъ, Гъайрбек, кинав чи вуссунарги нужедаго лъалаха. ТӀокӀакӀал, гьабсагӀатил гьал лъиялца кечӀ рикӀкӀун йигил онанигицин родительзеги рачӀине кьол гъози. Гьанчи цозухъ кьунгун цозухъ щизил кьечӀиле ол родительзацаги. Гъоб росулъ руги культурный учреждениял. Жакъа гьадакӀал клубал жан нижеца лъагӀали жан тӀолищ мероприятие. ЧӀунтиз добги тан, цогидги тан, щиха росулъ руги, клубги библиотека гьечӀеха. ГьедигӀан кутака харжал, ялъуни гьеб доб жо гьел нижер росулъ руги библиотекаги, цохӀониги нухалъ доб жо гьорещи лъаларухъ дида, гьеб кумекги нижер библиотекадасанги, методический кумекги щола гьездасан. КъваригӀара щи жо гьолюгин дандбан гьеб гьаязеги уна нижер библиотекалъ хӀалтӀухъадас кӀвеги. Эс кумекги гьолаха. Гьединавха нижер росу гьитӀинавха читательзаги дагьа рукӀинашха. ГӀадамалги, ну, гӀадамалзул нижер лъикӀа росу, кӀиябго росулъха. Нижер гӀадамал гъорлъ гӀахьаллъул кинав жо. Цо чагӀаца олха нижерал гӀахьаллъулха. ЧӀондокь байбихьун школалда хӀалтӀулев вуго лъабго учитель. Гьез лъайгун тарбия кьолеб буго 10 лъимералъе. Школалда гьабун буго лъикӀаб ремонт, гӀуцӀун руго лъималазе цӀалулгун тарбия кьеялъул рахъ лъикӀлъизабиялъе гӀемерал шартӀал. Районалда гӀемер гьечӀо ЧӀондокь росулъ гӀадаб гӀуцӀа-кӀутӀараб байбихьул школа. Гьеб къачӀазе ва хӀажаталдалъун ккезаризе кумек гьабуна Хунзахъ районалъул ва росдал администрацияз, росулъа сахаватчи Къурбанов Арсеница. Дун школалда хӀалтӀизе ячӀана институт лъугӀарабго 1982-ял соналъ, гьелдаса нахъе хӀалтӀулеб йиго гьаб бакӀалда, гьаб начальный школалда, лъималазе тарбия кьеялда тӀад. Нижер школалъул гӀезегӀан кӀудияб история буго, цебе аб кӀудияб росу букӀун буго. 27-ял соналда киса-кибего Дагъистаналдаго ликбезалги ран, киналго гӀадамазе Лъай борхизе. Лъай борхизе рес кьезе лъугьараб мехалъха Совет хӀукуматалъ, гьеб мехалъго рагьун букӀун нижер гьаниги. Гьаб мина буго хадуб Чачанас руссун хадуб бараб бакӀ. Гьединги цӀакъ гьитӀин бакӀичӀищ гьаб нужедаго бихьула, дова тӀаса, росда тӀаса букӀун буго, дол рукъзалазул гьанже кьучӀцин гьечӀо дова. Дол рукъзалцинги чияр рукъзахъа рукӀун руго. Гьанже дора ругеб мехалъ дир якьадги гӀезегӀан цӀикӀкӀар чӀужу йикӀан, гъолъ бицун анха, жий гьитӀин мехалъ гъолъул эмен репрессировать ун кулакун витӀун вукӀана. ЦӀадасан ХӀамзат вачӀун вукӀанила гьенив ликбезалдеха. Гьанже киназдаго гьикъулев вукӀанила мун лъил вас, цинги нуж щив кинилан. Гъозие гӀарцалги кьунила цо-цо гъурущха, гъозха. Гьанже жинда гьикъараб мехалъ дур эмен кив вугин, жинца анил гъо Сибиралда витӀун вугин хай кулакун, жиндие лъабго гъурущ кьунил гъосил бицун анха гъолъугар. Гьедина заманалдаса нахъего буго цинги гьаб школа. Гъол тӀаса хадур 44 соналъул апрелалда ритӀана Чачаналъе, сордо-къоялъ жан къватӀилъи гьинаруна, дора рукӀан цинги 57 сонал щвезегӀан, гьеб мехалъ рачӀана риидал нахъе. Чанги чияс хӀалтӀара, чанги дихъе щвара сияхӀалда буго 61 учителасул цӀар, гьаб школалда хӀалтӀара, гьаб школа баралдаса нахъеха. Гьезул гӀемерисезул сураталги щунги руго, цинги Хунзахъаги, я БуцӀрасаги, Гъунохъаги, КӀахъаги, гӀурусалги, гьаний камурав чиги хӀалтӀун гьечӀо, нижерго росулъаги рукӀан, цинги гьезда гьоркьор рехсезе бокьилан бищунго Гимбатов Жамалудин, школалъул директорлъун гьев вугеб заманалда гьес дакӀун букӀана гьанир рагьизе восьмилетняя школа Чачаналъ руссун хадуб. Гьаб здание бараб буго 60-ял соназда Чачаналъ руссараб мехалъ. Гьеб базегӀанги гьеб букӀун буго муналчурги эрбели хӀандил рокъо. Гьаб сагӀадуги жоги аз олаха жал цӀалулеб мехалъ нижер ватӀаса рокъо рукӀанил жал цӀалулеб. Гьенир 1000-гӀашил олмагъулда гӀашиги хьвадулел рикӀкӀун йигоха, гъол учительзабазул цӀаралги. ГӀезегӀан руго данде ракӀарунеб школалъул история, цӀакъ бокьунги букӀуна лъазеги, ракӀалда рукӀин лъазеги, гъол гӀадамал гьанир хӀалтӀараги гьораги. Цинги гъол гьел тӀаса хадур 60-ял соназда школа лъугӀун рачӀун, цинги гьани бахъанаха, гьаб сагӀатал библиотека жаниб бугеб бакӀ школалъул буго, до нахъехун бакӀ учительская букӀун буго, доб сценал нахъа бугеб бакӀха. Хадур лъималдалъан, гьадингицин гӀечӀого, гьани чӀахӀи классал рукӀун, начальный классал дова тӀаса. Мажгиталъуб букӀун буго начальный классал ругеб бакӀха. Гьанже хадуцинги лъималдалъун, гӀадамал росулъа ун, дагьлъараб мехалъ бачӀанха уже 75 сонлъали начальный школалде. Гьел тӀаса хадуги къанги букӀан кӀигони нуха лъимал гьечӀого, гьанже дун ячӀинегӀанги идрагьун хӀалтӀил батана, ячӀаралъ нахъеги гьалеха, алхӀамдулиллагь, хӀалтӀил руго, лъималги руго. Исанаги 10 чи вуго нижер школалда, лъабго учительги вуго. КъваригӀар-тар жоги абсолютно гьечӀо, гьел гьакӀалда бакӀ ккун буго, айз бокьун буго, нижерго росулъа завод стекловолокнолъул директорлъун вугев Курбанов Арсенхан Сулеймановичасе ракӀ-ракӀалъулаб кӀудияб баркала, азарго чи гӀеги, Арсен, нижеца гьарун, абун гьарун гуриха, жиндиего бокьун, жиндаго лъикӀин ккун, вачӀун аскӀовего чанго нухалъ авуна, Мадинала, щи нужее кумек гьайилан. Нижер абцинги нужеца хӀисаб гьайха, кидалъ нахъе ремонтги гьабичӀеб, жо гьайчӀеб бакӀ букӀан. Гьор бокьада букӀан битӀарайцан. Гьал 14 соналъ нахъе Аллагьас гьайги с удовольствием хьвадул хӀалтӀизеги, школалдеги нахъеги. Цинги гӀуро киналго шартӀалги руго, хинлъунги букӀуна, цинги цӀакъ берцингоги буго. Партаби жал нижее Хизрица кьуна, советалъеги баркала, гьаб шкафал жал рокъоса родительзабаца. Гьел эбел-инсулги цӀакъ нахъ чӀун вукӀуна, щи нужее бокьили, щи гьабили, нижеца щи гьабил гьадин вукӀуна, Аллагь разилъаги, азарго чи гӀеги, баркала буго. 24 соналъ гьеб школалъе нухмалъи гьабулеб буго махщел тӀокӀай мугӀалим, лъикӀай гӀуцӀарухъан, гӀолеб гӀелалъе тарбия кьей жиндир борчлъун рикӀкӀуней директор Ибрагьимова Мадинаца. Гьелъул хӀаракатчилъиялдалъун 2014 соналда сахаватчагӀазул кумекалдалъун къачӀана школа. Жакъасеб школа заманалда рекъараблъун лъугьинабизе гӀологи гӀемерал хӀалтӀаби гьарулел руго гьелъ. Мадинаца рикӀкӀунеб буго, учителас жиндирго ишалдехун бугеб балагьи хисанани ва жавабчилъи борхизабунани, тарбия-лъай кьеялъул иш роцӀцӀунилан абун, ай хӀалтӀи цебе тӀолилан абун. Гьал берзулал алаталги, доскаги гьаб. Кинаб доскаги Хизрица, гьал партал цадахъ щван гьаб Арсеница ремонт гьабураб мехалъ. Арсеница кинабгоги гьабичӀо, софинансирование. Администрация Саид Камилович вугеб мехалъ кӀван гъоб, гъосги абуна, эб Арсеница эб бущин жо гьолатани, жидецаги гьабилилиги ан, гъозги гьавун цинги кумек. Гьединан къачӀаз кӀван гьаб кӀиябго бакӀ, нижерцинги гъол лъимал кваназе кколелъидал гъайбик, столоваял оржо гьечӀоха, цинги без конца гъол проверкаги рукӀун цинги. Роспотребнадзоралъул рукӀун, Росоргнадзоралъул рукӀуна, кийила лъимал кваназарулел зун церекъай бачӀан кагъат, нужецайила щивали киналил, киналил классалда хадур щивали гьавун гьечӀин жолги. Гъодин щин жалзун, цинги доб библиотека нижеца олел рукӀана, нижерго классха нижехъе кьен, доба гьайлин нижеца. Хасал физкультуралда кидиц лъимал рачин, айха. ГӀезегӀан кьварар хасил рукӀуна, нечӀон дол цоги тӀакӀалдан ккун. Цинги гъоди додин жолъи добги бокьун букӀана, гьанже гъодин жолъул цо НурхӀунда онги вукӀан вачӀарахъ кидица. Алар. Гьеб рахъалъги нижер гьаб токалда буссинал мукинал. Гьалги Арсеница рачӀана, гьеб отоплениеги гьавун дила, гьеб щин базар гьайил гӀанси бакӀичӀила гьадил гьадин гӀолил анаха. Хинлъун букӀун буго. Гьелъул щибни къварилъи гьечӀо. Единственное, гьеле питаниелъул гӀарацги дида лъал гьеб. Печка кихъ нужеца лъол, печки, бугищ къварилъи, холодильник? Мультиварка, холодильникги жо гьечӀо, кив вукӀун. Щибни жо гьечӀолъул, квен гьезда он вукӀун. Мультиварка Шарафудин сосан. Родители опять-таки вот поддерживают. Гъоб бугун гӀолилъул как унешха. Квен гӀолилъул. Анчи тӀокӀ гьеле тӀахьалги рачӀана хацӀи. Гъози продуктал дуцаго иш росулел? Продуктал дицаго росулу, гъоб гӀарац щун гьечӀоха, щоло гъоб, обычно цо щвечӀого букӀунаро, цо-цо нилъеда бачӀи жоги букӀун нилъедалха, дида лъала гьеб нижер гьеб Гасан Гусейновсда бараниги, Залмухан Гасанчис баран жо гьеб гурелъи. Батилаха цоги гъоза тӀаги чагӀи ругелъидал, бачӀине батилаха эбги продукта, гьеб гӀарац гьечӀилан росичӀо тулар. Росул продукталги нижецаго росул, росул тукен гьечӀониги базаралдаса босула, къваригӀар къватӀис босула, гьезие гьеб 15 гъурщалде данде ккара жо гьабичӀо туларо хутӀ. Жиб-жиб къойл лъимал обязательно цо гӀадва буккарчугехъ ккун нижецӀулан, бучӀу хӀоржо кьун течӀого, гьанже щин хал печалги рукӀунар цогидгилан. Нет, горячее питание. Обязательно каша, обязательно там какао, кисель, компот, чай. Гьеб 15 гъурщиде щолищ гьеб, гьеб гъурщиде? Щолароха, щвечӀо щихъал. ЩвечӀониги садакъа вукӀинчӀан тех щиял. Эдин кваналъ гьечӀха битӀарицин. ЦӀиял тӀахьалги рачӀун руго, баркала, эб первый этап бугил ккол дида, цоги тӀубан гьечӀо эл. Авар каламалги гьечӀо эни, кӀиял классалги литературный чтениялги гьечӀо эни, и гъолги хадув щвел ратилха, иншалла рахӀим. Баркала вуго гьел тӀахьазухъги, гъурущ кьечӀого нилъеца эбел-инсуцаги росиз ккани гӀезегӀан хираг рукӀун гьел. Баркала вуго гьезие гьелъухъги. ГьечӀо гьасатал нижее къваригӀараб жо, кинав лъикӀ вуго. Инсанасе цохӀо чед букӀин гӀолареблъи киназдаго лъала, амма лъимер талихӀаблъун букӀине кканани, гьесие щиб къваригӀунебали гӀемерисезда лъаларо. Лъимер талихӀаблъун букӀунаро, гьезие аваданлъиги, рохелги, байрамалги, хӀаялги гӀолел гьечӀунани. Амма бихьулеб жо буго, чӀондокь ясли-ахалда лъималазе тарбия-лъай кьей тӀадегӀанаб даражалда гӀуцӀун букӀин. Гьениб тӀоцебесеб къоялъа байбихьун, лъимал ругьун гьарулел руго сверухъ бугеб дуниял бихьизе, квешаб лъикӀаб батӀа бахъизе, аскӀор ругел рокьизе, гӀадамазда гурхӀулеллъун, адаб-хъатир бугеллъун рукӀине. Нижер садик хӀалтӀизе байбихьана 2015 абилеб октябралдаса нахъе. Гьелдаса нахъе гьаб помещениеги арендовать гьун, гьани уже ункъал соналъ хӀалтӀили нижги ругоха, лъималазул тарбиялда. Цинги нижер основной направлениялги садикалъул щихъ вукӀине образовательная деятельность вуха. Подготовка к школеги нижер руго, цохӀо группаги разновозрастная. Ну, захӀматги букӀунха цо группалда, чанал возраст батӀилъинзе данде ккезайзеги букӀаниги, нижеца хӀаракат гьабулеб букӀунха эзи кӀвар воспитаниеги кьезе, школалде хӀадурунги рукӀине. Цингиги хасалуги нижеца кӀвар кьолха, хасалалда рекъон каждый день на прогулкуги рачине, риидалги гьединго рачуна, ихдалги рачунаха, жиб-жиб сезоналда рекъон, и кинабго бицунаго, Гъол лъималазе основном кино бихьизон бичӀчӀизе кколелъул, кинабго бихьизайзеги хӀаракат гьахъулел рукӀунха. Нижер хӀалтӀухъанги вугоха анкьго, цингиги киналго цадахъ малъун. Садикалда ругоха 11 лъимер гьабсагӀатил, жеги очередалдаги ругоха, лъабго лъимал ругоха пока очередалдаги. Цингиги. Гьазие регар-рахъиялъе шартӀал кинал ругел, гӀураб босен-къай бугищ? Нижер босайги руго цӀи рачӀара, СагӀид Камиловичас рачӀун рукӀана нижее и постель, и кровати, цингиги кино жоги гьезул региниги, рахъиниги, бакъинегӀан гьани жани садикалда рукӀиниги, лъабабго нухалъ питаниеги, завтрак, обед, полдник, гьелгущин жалги рукӀун гьезие, и до 5 часов эл гьани рукӀунха. Гъози хинлъи чӀезе. Хинлъиги нижерго печь бугоха, тӀорчо печь, и дополнительно токалъул батарейкаги ругоха. Но цӀакъ лъикӀ букӀунха хинлъиялъул ишги, тӀурччиги буго, кигӀанги чӀезон, и цӀулги бугоха. Баркал кьезе бокьун букӀана гьеб тӀурччи чӀезавурлъухъги, кидаго ургъел течӀого цӀулги тӀурччи нижер кидаго букӀун. Нужеца садикалда щиб жо малъулеб лъимада? Садикалда нижеца малъулха, гьезул букӀун познавательное развитие, речевое развитие, социально-коммуникативное ун букӀунха, художественно-эстетическое. Щуго направление букӀун гьезул основном дошкольное образованиялда. Нижее бокьиланха, возможность кколев вугони нижго бетӀергьана садикги букӀине, гьениб лъималги хьвадизайзе, цинги частный домалда рукӀинчӀого, гьани кино жо гьайзеги цӀакъ захӀмалъулха частный домалда гьолъахъалда, хӀукуматалъул кумек гьайзеги цехӀетӀе букӀунха, гъоб каждый раз частный акӀалъе кумек гьайзе возможность букӀунар. Нижеца гьайзе ккола, спонсорал ралайзе ккола, цӀакъ рекерахъдизе кколха ниж. Гьани ремонтал гьолъахъги нижеца гьол основном кино жо. Лъималазе расанкӀа, гьезие къваригӀар игрушка, гьелдалъун хьезабун бугищ садик? Игрушкаги бокьилан кӀуди баркал кьезе Арсен Ханицин Сулеймановичас бачӀун рукӀан цинги игрушкай. Потом цо родсборадиги росу рукӀана, гьанчи уже нижер родсборалги гьечӀоха. Но нижеца кӀвар жал, педработникаца гӀарацалги тӀадалъунги, нижего къваригӀарщин жо нижеца босул и бумага, и краски, и игрушки необходимые, и мячи, и всё. Гьанчи Арсен тун батӀие тӀокӀа нужее кумек гьавулеб гьаб, нужер садик цебе битлъиялъе квербакъи гьавулев чи вугищ щуниги? Баркала кьезе йокьарав чи вугищ дур? Росдал жамагӀаталъеги йокьилан баркала кьезе, нижеца гьаб рагьулехъала киналгоги рахъун, киналго цадахъ лъугьун, кинацаго гьона, кӀварас кӀвараги гьон. ГьечӀого хӀалтӀизе хӀалтӀана, нижеца кино жоги гьон, гьале нижер бихьулищин жого, нижер цохӀо кровати и постель гурони, бачӀа жо, хутӀарщин жо, нижеца гьоржо. Гьаниб лъимал къватӀир расандизайзе гьезие рукӀине кколи, хъещтӀолиги, цинги тӀаде рахуниги, качелалги, гьедин додин жал ругищ нужер гьаниб? Качелалги ругоха нижер, и песочница, качели, гьедин жал руго, но хъещтӀоли жо бокьун букӀун кидаго леб жо гьечӀоха нижер. Лъималазе кьоли квен-тӀех щиван бугеб? Лъималазе кьоли квеналги, мупалъиги кӀуди баркала, лъикӀ продуктаги рачӀуна эз, кино лъикӀ-щина жоги бачӀуна, цони срок аржалги рукӀунар эзул, постоянно нижеца заявка хъвал, заявка хъван, къваригӀарщин жо бачӀине бачӀуна, гьединан гьеб продуктазул гьенисе бачӀарелда рекъезо менюги хъван, нижеца распределять гьолха гьеб. Районалда гӀемер росаби ратиларо ЧӀондотӀи росулъ гӀадин, тӀадчагӀазда гьардезе инчӀого, жидецаго ва сахаватчагӀазул кумекалдалъун росу тӀубараб. Цогидал росабалъ хӀухь-бахъиялъул паркалги, спортивиял площадкабиги, росулъ ругел гӀуцӀабазда ремонталги районалъул ва росдал администрацияс гьарун ратанани, гьенир гӀемерисел хӀалтӀаби гьарурав чи ккола МахӀачхъалада гӀумру гьабун вугев росуцояв, стекловолокно заводалъул генералияв директор Къурбанов Арсеница. Гьесие буго аслияб къайдалъ кьолеб баркалаги. Гьединго жиндирго бугеб ресалда рекъон, ЧӀандадерие кумек гьабулеб буго гьеб росу администрациялда гьоркьобе унеб Хунзахъ поселениялъул бетӀер ТӀалхӀатов Хизрицаги. Нижер гьаб росулъ батӀаго гьитӀина жамагӀат вуго аб. Ну, нижер эххехун руги, дуба анир руги, сахават чагӀаца нижее кутакалда кумек гьола. ЦӀунтӀине ккун, районалдасан доб жо гьон цӀакъго хӀал ккани гуруго, гьеб районалдицин ккезе ниж гьез риччаларо. Гьезда рокьосан тӀоцеси гьаб площадкаги, халалъада паркги, хӀорги, нижер сахават чи вуго дул чи Арсен. Стекловолоконный заводалъул директор. Гьев чияс ниж сунтӀиниги лъитӀиниги ккун толаро, гьесие кӀудияб баркала буго. Гьелдасанго нижер вуго дул чи предприниматель жуго, жиндирго доб жоги Асал ХӀасанилеон. Гьесги нижер я квер кьайин, я хабзалин, яги машгидили сунтӀиниги лъитӀиниги ккун толаро, гьес гьеб кинабниги сверун къана, гьени жани гьайз кколщина хӀалтӀай гьона, гьесие кӀудияб баркала кьезе къварун букӀана. Гьел дов цадахъ гьев Арсенидав цадахъ хӀалтӀилев МухӀумаханги, гьесиеги нижее гьес цадахъго баркала кьезе къварун букӀана. Шамхалилевунго нижер трансформатор бухӀаниги, щи жо гьайзе ккананиги, нижее подстанциялсанги щвечӀо гьелъие кумек, бухӀун трансформаторгун ругеха, гьев Шамхалилевун васас гьес, гӀолохъанчияс гьес босун трансформаторги кьун нижее, жиндирго гӀарацги кьун, гьединаб муха. КъваригӀараб жоялъе ниж советалде уна, нижее гьеб Хизрица жегиги ниж Хизрицаги нахъ чӀвачӀо. Нух гьайзе ккананиги нух гьавун кьуна, кинабниги сундацани ниж гьес нахъе чӀвазе, нижес гьесиеги кутакаб кӀудияб баркала кьезе бокьун буго, ниж гӀадин росай исул цохӀо ниж гуриги изагӀан росай руго. Ну, нижее гӀадин лъалароха цогидазеги гьолей ятилаха, нижее гьолаха, нижее къваригӀараб жоялдасан жиндихъан бажарараб, рес гьечӀеб жо щунха досги гьел, рес бугеб якӀалъан гьес нижее бажарун гьеб кумекги гьола. Нижее гьабсагӀатил къваригӀараб жого, цо ихдал гьанчи байбихьула нижер цӀадалаз гьеди халди нухал. Нижер гьани исанани гьадин гӀазу бачӀу жо гьайчӀухъ саннайл нухал къотӀула. Гьеб нухал къотӀунги нижее течӀо Хизрица жиб-жиб нухаб экскаватор, трактор битӀун, советалъул хӀалтӀулечӀони батӀияб водрайонлъул балагьунги гьебги битӀана. Нижее цоги къварун му бищун квачара росуги, бищун тӀадегӀанги жегиги бицуни жоги гьечӀо, гьаб цо газалъулги лъазе нижеда. Нижер, ниж гьев главасухъе рачӀиниле рукӀана, эвги эхе ун, эхеде ун щолечӀил она, гьеб нижее цӀакъ бокьун му гьаб газалъул, ниж проекталда ругищ, исанаяш кида гьелъул, ниж гӀан квачаралда руги чагӀиги гьечӀо, гьанчи доб тӀурччи цӀулги гьайзе нижер ани доб жоги гьечӀо, гьеб буго. Нижее цогиги бищунго, цогиги ихдал, риидал захӀматаб жо букӀуна дул нижее гьаб районалъул Хунзахъ, хундирил щи, гӀабадирил щи гьал чувал чагӀацуца. Чувацаги гьол нижее кутакал кӀудияб зарал. Гьадалда щи жо гьолей ятаниги, районалъул чагӀаца гьолей ятаниги, советалъ гьолей ятаниги, лъица гьолей ятаниги, гьадал чагӀазе гӀадлу гьайзе къварун му. Я хурзал гьекьулаан рукӀар гьани, гъоркьиса гьаб кӀияб-лъабаб соналъ гӀан хурзал гьекьи тана, щайил онани рекьун дузул кинабго мукагӀалъ щолечӀо чуваца. ГӀадада бекьун, картошка жал гьел рекьула, дол рекьизе ккананиги захӀмалъ лъалаги рукӀунаха, трактор щуларо, аб щуларо, добги хиралъун буго гӀаданзи доб жо. Халалъ щиха районалъе цо гӀиси къина къваригӀар жо гьабсагӀил районалса нижее къваригӀар жо гьаб жо бугилан ай щиха айли нижеца гьеб къваригӀарахъ нухги къачӀалев вугунани, ну, Хизрица гьола нижее гьеб доб жо гьола, халалъ гьеб газалъулги лъазе йокьун му нижее кинабниги, щун, кин мукӀунел гьеб жо, кисан лъалие, нужедасанищ, советалсан, лъидасан лъалие ятаниги гьеб газалъул проекталъул иш тӀугьазе гьебги йокьун му. Аслияб къагӀидаялъ нужер гӀадамазул магӀишат сунде буссарог, гьани гӀемер хӀалтӀулел учреждениялги гьечӀо. Нижер ани руго гьани гӀолохъай руго, гӀолохъай киналго руго нижер гьаниса военный хвадил, военныйзул дова гьада хӀалтӀи руго, гьезулги кӀудияб кумек букӀуна нижее гьаб росулъ гьавул толел жоялъе, рехулел толел гӀарцул, гьани цохӀо гӀачиги хьихьун руго чагӀаца щиха кьел пенсияги гуро. Дол жодое бачӀар жоялсан рекъон гьезги гьол нижее кутакал кумек гьел гӀолохъазеги кӀудияб баркала буго гьел военныйил хӀалтӀилев гьел гӀолохъазе. Жододасан бачӀарщинаб нух къачӀалиего къачӀазе кканиги, цогида гьайзе ккананиги, росулъ вуги чияс гьез рехун гӀарац гьез жодоца тӀугьал нижер гьани гьорил жоги. Гьединан гьолаха нижер, халалъ хутӀанщин жоха боцӀцӀудасан. БоцӀцӀудасанги гьелдасан магӀишатги гьон рукӀунаха, тӀокӀаб батӀиятлъан тӀаде щолел жо щихъ вукӀине ани. Жуг жамагӀат гъун ккара. Нижер жамагӀат вуго дуло чини гьалеха дица бана 60 сон, жигиги нижер росулъ цунцалъ чи вагъунин, кӀалъанил он жигиги ккар жо гур нижер росу. Доб Расул ХӀамзатос кочӀо лъун буго доб чӀандал, НусцӀапа чӀинхи чӀвазе. Гьеб букӀун ватилаха доб заманалъ. ГьабсагӀал жани дида айзе кӀвела бокьаралда жигиги нижер росу цониги гьечӀо цунцада кӀалъалар чи. Цунцада тӀаде гъоркье вилълъунар чи гьечӀо нижер росулъ я къватӀир ругел, я жанир ругел. ГьабсагӀалъ гьаб районалъ щайгун Дагъистаналда нижер гӀан ккараб росу бугил он айзе кӀолар дида. Щайил онани гьечӀоха нижер, дун щола батӀи-батӀи росалъ щол, доб рагӀул дида гьадавги кӀалъалайил жойил он. Нижер росулъ цунцада кӀалъалари. Ну, ккезе гьол гьоркьо жо радаясда дагӀба кканани, кӀалъанани бакъайнтӀал ниж рекъола. Гьеле дина цӀакъ гьелъи гъункарра жамагӀат ву нижер. Гьелъухъ дица гьаб росда жамагӀаталъего кутакал баркал кьолаша нижер умумузеги. Дол дудин ругьун гьоруниж нижер умумуца. Росулъ цунцазул адабги, цунцазул хъатирги гьази гьелъ кӀудие баркало нижер умумузе гьадина ниж гӀезорлъухъ, нижее мисал кьур куцаралъухъ. Улкаялда гӀемерисел реформаби гӀумруялде рахъунел гьечӀилан абун, квералги ракӀги гӀодобе биччан чӀолев гӀамал-хасият чӀандадерил гьечӀо. МустӀабаца гьабураб ганчӀил рагъалъулги бицунел чагӀи гьенир ратичӀо. Амма гьеб ккараб лъугьа-бахъиналъ ишалде лъаларо, гьеб росулъ СагӀадулал рагӀабазда рекъон, я барщарал, я цоцазда жахӀда бугел гӀадамал гьениб цониги гьечӀилан бицана гьес. Гьеб тасдикъ гьабуна Хунзахъ росдал бегавуласги. ХӀакъикъаталдаги цогидал росабазги гьездасан мисал босанани рекъараб букӀинилан ккола дида. Ассаламу гӀалайкум, телевизор халалгел, хӀурматиял Хунзахъ администрациялъул гьоркьовани жамагӀат, 20 районалъул жамагӀат. Хунзахъ росул администрациялъул гьоркьовани росу ккола ЧӀондокь росу. Гьеб росу вуго гьабсагӀатил жаниб бищун борхатаб, бищун квачар ракӀалда бугеб росу вуго. Никеда жакъагицин бихьулев вуго гьабсагӀатил бугеб погодаги, гьуй-чӀвайги бахъараб бара гӀазуца гьеб бакӀалде нухал къотӀула. Бищун цее нухал къотӀула ЧӀондокье. Цониги соналъ гьеб ЧӀондокье нух къотӀун, суткаялъ нух къотӀун гьеб росу дица течӀо, щайгурелъул гьениса рачӀуни цӀалдохъай руго, Хунзахъе рачӀуни цӀализе. Гьединго гьениса рачӀуни хъулухъчагӀи руго, хӀалтӀуде рачӀуни Хунзахъ росулъе. Гьелъ гьезие нух къотӀунги течӀо, гьезие кӀвараб кумекги гьабун. Гьезие лъун букӀана дица росдал администрациялъ уличное освещение, жакъа къоялъ гьеб уличное освещение хӀалтӀулеб гьечӀо, цо гӀарцул ккараб проблемаялъ, гьезул районалъ оплата гьайзе кколей йикӀун, добги гьайчӀогун, жакъа къоялда гьеб уличное освещение хӀалтӀулеб гьечӀо гьениб. ЧӀондокье нухатӀе чабахъ хачун нухалги къачӀан руго гьабсагӀатил жаниб, ЧӀондокье гӀан лъикӀаб нух бугилан цониги росулъ айзе кӀоларо, лъикӀаб нухги буго гьеб бакӀалда. Гьениб жанир ЧӀондокь буго клуб, библиотека, школа, садик. Школалъеги дихъа бажарараб кумек гьабун букӀана, гьел дихъа обращаться гьабураха партадалъун. Гьединго клубалъеги дирго дихъе кколеб букӀун, клубалъеги дихъа бажарараб жо гьабун батила, цӀакъ кутакаб кӀудияб ремонтал гьайзе росдал администрациялъ гьединаб финансалги рукӀинчӀо, гьеб гьабунги дихъа лъугьинчӀо, гьениб кӀудияб ремонт гьабун. ГьабсагӀатил жаниб гьеб клубалда жаниб къарши пол турун буго, гьеб пол турун букӀиги хӀисабалде босун, дун обращаться гьавуна райадминистрациялде, гьелъие дагь кумек щвелардайилан. Садикги буго гьениб, цӀияб рагьараб садик буго, гьабсагӀатил жаниб садикалъулги гьедин кӀудияб цо проблема жо гьечӀо. Садикги хӀалтӀулеб буго. Дацан къоцени обходалъеги щвана, гьезул гӀоло-гӀоло рахъги халана, бухӀизе тӀурччиги буго, бакизе цӀулги буго гьезул гьениб, гьабсагӀатил жаниб гьел квачалеб хӀал гьезул гьезиги гьечӀо. Единственный школалда батана, ункъо-щуго моцӀалъ лъималазе кьолеб питаниялъул гӀарац щун гьечӀони гьениб. Гьебги дица уже районный администрациялда тӀаде уни кагътида бихьизе буго, гьебги жакъа тӀаде кагъатги щвезейила. Гьезие кумек къваригӀараб хӀал буго, гьеб питаниялъул гӀарац щвезе ккеларищ кьезе кколеб асан. Гьединго гьабсагӀатила жаниб дида лъала, дир администрациялда щинчиясда лъала, ЧӀондокь руго гӀемер сахават чагӀи. Гьеб бакӀалда гьезул рокъоса тӀоцесев вуго Арсен. Гьес гьабураб паркал, гьеб детский площадкаги гьабсагӀатила бакӀалда жаниб на виду руго. Гьединго гьенив вуго ХӀасан. ХӀасаница гьавуна квербакъи, квер кьелъул ракӀалда ремонт гьаризе. Гьединго руго гьезул гӀемер-гӀемер сахават чагӀи руго. Гьагъадин сахават чагӀи Хунзахъги цогидал росахъги цӀикӀкӀанани, гьеб росдай кӀудияб кумек буго. Дие бокьун буго жакъа гьел сахават чагӀазе кӀудияб баркала кьезе, Арсение кӀудияб баркала кьезе бокьун буго, гьесухъе дун обращаться гьавуниги, жидер росул жамагӀат обращаться гьавуниги, гьес жиндир гӀарцутӀе бачӀинчӀого гьес бачӀараб кумек гьавула. Гьезул букӀуна лъагӀалил жаниб цо-цо нухалъ аги гьол эз День села. Гьеб День селалде, дида ккола День селал дун дуе ахӀараха, гьабгощин чи ЧӀондокь вугидайилан. ГьабсагӀатда жаниб ЧӀондокь вуго 53 хозяйствоги вуго, 200-гӀанси чиги вуго. Гьеб День села гьекъолеб бакӀалда, дида ккола гьанже кӀиго-лъабго росдагицин жамагӀат гьадинаб бакӀалда данде ккола, гьетӀегӀанги гӀемераб жамагӀат бачӀун гьезул жодорго мероприятиялде. Гьезиеги гьоркьоб муди баркалла кьезе, гьеб мероприятиялде рачӀараха гьезул гӀолохъаца гӀол-гӀоларел рахъалъе хӀалтӀизезе, гьеб бакӀалда бихьана дида гьенивги вакиласухъ гӀарац кьолеб. КӀвара кумекаялъ жодор рахъалсанги гьаб гӀарацги выделить тун, гьол гьез кумекги. Гьеб бакӀалда субботник бугони, субботник абе тунан, гьезул тӀубараб жамагӀат къватӀибе бахъуна. Гьелъие гьединго гьоркьоб муди гьеб кьоз жамагӀат, ЧӀандалда росдал жамагӀатги баркалла кьезе гьоркьоб муго дие гьедин ахӀаралъур рачӀуни кумек гьавулел чагӀи рукӀиналъ. Исана бугони квер 19-ял сон, 2019 год, исана буго планалда бачӀун буго, БагӀекьи, ЧӀондокьи нухал расширить гьаризе. Гьеб буго автодорог гьаризе юги, программалда ккараб хӀалтӀи юго гьеб, исана гьезие гьеб хӀалтӀиги, иншалла рахман, гьалил ккола дида. ГьабсагӀатила жаниб дие бокьун буго цоги нухалъги баркалла кьезе ЧӀандалда росдал жамагӀаталъе, гьезул сахават чагӀазе, гьезул гьабулел дандеккаги, рекӀелъ ругел мурадал тӀураги. Гьез авараг кумекалъе дунги хӀадурун вуго, бокьараб гьез абураб жоялъе кумек гьаризе дунги хӀадурлъун вукӀуна, бокьарасан техникаласан бажараниги, финансаласан бажараниги цезе кумек гьаризе вуго. Гьаниб бакӀ ккун букӀа цоги аяз бокьун буго дие, БагӀекь, ЧӀондокь росдал гьоркьоб цохӀо медпункт, никеда лъала жакъа гӀадаб къоялъ скорый помощьги цоги-цогида техника гьениб бахине цӀакъ захӀмат букӀунелъиги хасало гьениб, моцӀи жан цо кӀиго нухалъ нухал къалелъал никеда. Гьелъ бокьун буго дие цоги нухалъги аязе вышестоящий руководствоялда, гьабсагӀатил жаниб БагӀекь буго, ЧӀандадил общий медпункт вуго, кӀиябго росдае буги, лъабабго сон буго гьеб медпункт хӀалтӀуларогун. Гьениб гьавулев вукӀара строительствоги чӀун буго, гьениб гӀарац гӀолеб гьечӀил гӀарац лъугӀанилан, гьелъ бокьун букӀана дие районалъул нухмалъулесдехун гьариялдалъун айзе гьеб бакӀалда гьеб медпункталъе финансировать балагьун гьеб жо хӀалтӀизе биччазе бокьилан. Гьалеха, хӀурматиял телецӀул балагьулел, ахиралде щвана нижер ЧӀондокь росулъ гьабураб сапар ва гьелдаго цадахъ эфиралъе бихьизабураб заман. Ахиралдаги бокьун буго гьеб росдал захӀматчагӀазе сахлъиги, рекӀее парахатлъиги, сабруги, рохелги, аваданлъиги, гьабулеб ишалъ битӀккейги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.